Mntakalukhanyo. Okay. Siyathemba right bhuti man. Sithi no man namhlanje masike sidlane indlebe kunye nawe. Ya, uyayilandela mosibhola. Yekeka kwangamandla. Ya. And unayo i-team noko oyifavorishayo apha kwezi teams inkulu sidlala ibhola. Njalo. Ya. Ungathanda ukusichazela uba mhlawumbe yeyiphi? Amabhakabhaka amahle. Orlando Pirates Zero Pass. Ya. Zero Pass. Kukhona ke into isanqwe esivakalayo ke ngamabhakabhaka amahle, amabhaka juju Ya, nokama umhlaba. inento namaqanda sinendaba esingayi-understandiyo kule nto yanamaqanda. Andiyazi noba mhlawumbi uyafuna uke usithele tsuphe. Amaqanda yinto yethu esiyisebenzisayo. Yeah. Because thina ngokuthi sibona kule season siyinto enhla siyi-breakfast. So nge-match si-waste 2 yamaqanda ese-South Africa. Sibeka iqanda kwela cala kula pali nakweli cala lepali nje siwaqhumze nje. So ithi laa nto ke ngoku xa ithetha kwi-league yodwa si-waste ngamaqanda ay-64. 64 yamaqanda nje sivele siwaqhumze nje siwanyathele kwasende kwalantu ke napha ebhalini. So xa udibanisa ke ngoku i-top 8 siphinde silahla amanye nje ay-16. So niyaqhufuza amaqanda nje nina apha ebaleni. Kula maqanda adingwa kangaka ngabantwana for into zesikolo, i-breakfast nangelinye ixesha xana kwekucaca into yoba ngabana ewe kufuneke kwenziwe i-cleansing ezithile kusetyenziswa amaqanda. Niyawanyathela nina? Hayi thina senza nje hayi thina sinaxesha lo thina qha sibona thina sizi breakfast thina iqanda siyaqhumza qha thina. Ya si-waste nje ngawe uyabona thina sisezawudlala neBarcelona ngoku nentoni sizaqhumza iqanda. Siqhumza iqanda. Abenzi nalanto kuthiwa i-boiling. No boiling yaqhuma. Okay. So nithi ke ngokuqana niyibiza yonke lento ke mhlawumbe ngegama elinye ukwenzela into yoba nabanye abantu bazoyi-understanda uba ithini kahle kahle because siyabona ii-billboards kugcwele even neelantsi ke nee-pamphlets ezidla ngophathwa ngabantu eziteyitya kukhwela amaqanda but besingayilandeli kodwa siyava ngoku uyava. Kodwa ke ngegama elinye mhlawumbe sinithi yintoni le nto niyenzayo ngokunyathela namaqanda? Imbanguba ibhakabhaka linyathela amaqanda because ngoku iteam intsha isizini iyaqala so sinida esa spirit sakusasa. Ya as team ngoku sizazitanga eza spirit sakusasa se-breakfast ubone kusasa xa uthe breakfast Igama liphele it's a breakfast. ya iPirates egg yolk. Okay, imaka ndinombuzo nje phambi ngoba siyivale. Uthetha uba ke ngoku iPirates le yave yakhetha amaqanda ezintweni ezingaka sentsho uba xa ifuna into eround ibinosithathe noba ngama-apile okanye iipesika nantsito uyaqonda okanye ithenga amagungu iwabeke phaa elihlobo ke qhufuza ngani. Uthetha uba eentweni ezingaka eziround yazikhethela amaqanda. Why iqanda? Egg yolk. Ake siyabulela ke uLukhanyo umntana wakaDoxy uthethe nge-egg yolk ke abayisebenzisayo ke phaa ya kwi-Orlando Pirates. Yake i-Orlando Pirates ke yona team inkulu esiyithandayo ke singabalandeli bayo nesiqinisekileyo into yoba ngabana iqanda eli balinyathela ngapha nangapha liza kubasebenzela sizawubona. Egg yolk. Ya. Ayikwazi